Йӕ интернационалистон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй президент Владимир Путин йӕ амӕлӕты фӕстӕ орден Мужества схорзӕхджын кодта хуссарирыстойнаг хӕстон Хъораты Георгий Гигуйы. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Хъӕбатырдзинады ордены хъайтары фӕдӕн радта паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. За мужество и героизм, проявленный при исполнении воинского долга, наградить орденом мужества Кураева Георгия Георгиевича посмертно. Президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин. Сӕрбӕрзонд рухс ном рух нӕмиджы ӕндӕр нӕ бон сывӕллон фарсмӕ лӕуджысты. Стыр бузныг. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, бинонтӕ схъомыл кодтой райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг патриоты, хъӕбатыр хӕстоны, уый цӕттӕ уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ тох кодта йӕ фӕстаг сулӕфты онг. Ирыстоны адӕмӕй рох никуы уыдзӕн, райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыцы хъӕбатыр фырт. Уый у махӕй алкӕй хӕс дӕр, банысан кодта президент. Фыццаджыдӕр стыр бузныг зӕгъӕм ахӕм хъайтар сырды кӕй радтат ӕмӕ кӕй схъомыл кодтат, сӕгӕ ирон лӕджы кӕй сарӕзтат. Цасфӕнды куы расӕмбойды, уӕддӕр хъайтарӕн йӕ ном нӕ рох кӕны. Ныхасы хорзӕх, бӕргӕ нӕ йӕхимӕ куы радтаиккам ӕмӕ йӕ риуы куы бакодтаиккам, фӕлӕ афтӕ рацыдис, сырды ныхмӕ махӕн дӕр нӕ бон тох кӕнын нӕу. Иу хатт дӕр ма уын стыр бузныг. Сымахӕн Хуыцау ӕнӕниздзинад радтӕд, фидар нын ут. Хӕстоны фыд бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн йӕ ӕдзард хъӕбулы хъӕбатырдзинӕдтӕ йын кӕй нымайынц, уый тыххӕй. Стыр бузныг фӕнды зӕгъын Уӕрӕсейы къухдариуӕг, стӕй та сымахӕн дӕр. Уымӕн тут уыдис. Йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ӕнкъарӕн, мӕ уынӕн. Иу бон дӕр нӕ хъусдардӕй нӕ ныууадзын байдауд. Алыхатт дӕр мӕ хъус дарын байдауд. Мӕ зонӕм алыхатт дӕр мӕ фарсмӕ стут. Сымахимӕ банкъардтам мах, народ и президент, народ иу лӕгимӕ стут. Алыхатт дӕр фенын байдам у кӕцындзинад вӕййын байдут, Хуыцауы хъуыддӕгтӕй бахизӕд хорздзинӕдтӕ, фӕлӕ хорздзинӕдтӕ алыхатт дӕр вӕййын байдут адӕмимӕ. Мӕ адӕмы хорзӕх сывӕллӕттӕ ӕвиуон стыр хуыцауы Уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг, нӕ хъусдарӕгӕй кӕй нӕ уарзут, мӕ кӕй ӕгъдау кӕнут, мӕн кӕй нӕ рох кӕнут, хъӕбут. Хъороты Георги Донбасс бахъахъхъӕныны хӕстон архайдтыты хайад иста 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Уый уыд ӕхсарджын ӕмӕ ӕууӕнкджын хӕстон. Донецкы Адӕмон Республикӕйы къухдариуӕгадӕн йӕ хъӕбатырдзинад цӕвиттонӕн хаста ӕндӕр хӕстонтӕн. Хъороты Георги йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕй, ноджыдӕр ма иу орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Ирыстоны хъайтар фырт хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджын хӕстон фӕмард 2012 азы марты мӕйы. Коцты Зӕринӕ Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон».